Bubagra long live. Long live, long live. BJP yakarwi Tipra Motha bara romnai chwng lamsogo. Lamsogo, lamsogo. BJP yakarwi Tipra Motha bara romnai chwng borok khabai kubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. BJP bara yakarwi Tipra Motha bara romnai chwng khabai kubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagra ki. Jai. Bubagra ki. Jai. Bubagra ki. Jai. O sir, hai khe ba je tini juda juda party yakarwi hai khe ba je Tipra Motha bana romnai rok khe ba koita nukhung hai khe ba koita voter joining rikha. Mo borok Bilaiham bisingni se o jagani ya. Ang belai khatungo. O. Bilaihamni bo tongo, o jagani bo tongo. Ang belai khatungo. Bilaiham aswk hachal o jagani. Hai phano borok Tipra Mothano hamjagwi, ha bubagrano hamjagwi, ano logi rinai hinwi gari rijak khe phai o jaga joining khaimani bagwi. Tini Bilaiham tei o jagani bebagwi 22 families tei 76 voters, sorry, 78 voters BJP no yakarwi Tipra Mothani bana phai rom phaikha. Bubagra ke! Bubagra! Tipra Motha ke! Sir Upal Debbarma ke! Sir Upal Debbarma ke! Sir, hai khe ba chwng tabuk to ground no kokmani bisingtwi bo saiman tongo, phiya ba ADC election wngnani swkang no phiya ba lukurok hinkhe nono no taklai chongmari o kwplai khe hinwi belai no khatung khatang, khatung khajak wnglaijak. Hai khe ba a lukurokno sir nwng tamo kok kwchana muchung, tamo message na muchung? Kaisa no ang message rwna muchungo. Khe kaisa karjak tei 11 Maharani, Maharanipur, Teliamura ADC constituency ni bebak lukurok phainai 12 tarikh o 1500 ma khoroktham vote rinani tei. Tamo rimano rimaya abo secondary kok se. Phiya ba ang kok rio. Norok bai, norokni kahamo tei norokni hamyao ang tongnai. Belai belai hambai. Soi problem tamo? Abo se chwng puila swrwng. Development problem, development chini soi problem wngwi tongkha hwnkhe, sachingo je ang sai thangmani abono chini problem wngwi tongkha hwnkhe, abo mannani bagwi de chwng BJP khainani nangya. Kubui kok BJP simiya Tipra Motha bo khainani nangya. Abo manani bagwi ba amra Bangali khai bo man bwle. Raja kami o kakha, thansani boyar sipkha. Raja kami o kakha, thansani boyar sipkha. Phaidi takhuk song, phaidi bukhuk song, rajano lamsongnani. Phaidi takhuk song, phaidi bukhuk song, rajano lamsongnani. Raja kami o kakha, thansani boyar sipkha. Raja kami o kakha, thansani boyar sipkha. Phaidi takhuk song, phaidi bukhuk song, rajano lamsongnani. Phaidi takhuk song, phaidi bukhuk song, rajano lamsongnani. Raja kami o kakha. Tabuk chwng chini own hao chwng bubagra hwnkhe chwng salai bubagra. Tamni hwnba chwng mo hao kwbang kuk tongmani chwng tini mosom sa chwng tongsi. Tamni hwnba chwng tini chini own Rangchak richak bagwi rimano, o hano bagwi maya. Rangchak richak bagwi rimano, o hano bagwi maya. Tamni hwnba chwng tini chini haono borom twi than tongnani bagwi. Rangchak richak bagwi rimano, o hano bagwi maya. Rangchak richak bagwi rimano, o hano bagwi maya. Constitution rights. Nogra wngwi kawi phainai no nokhong swnamwi manya. Nogra wngwi kawi phainai no nokhong swnamwi maya. Phaidi takhuk song phaide, kwrwngsa wnglainani. Phaidi bukhuk song phaide, mothosa wnglainani. Phaidi takhuk song phaide, thansa chwng wnglainani. Phaidi bukhuk song phaide, kwrwngsa tonglainani. Raja kami o kakha, thansani boyar sipkha. Raja kami o kakha, thansani boyar sipkha. Phaidi takhuk song, phaidi bukhuk song, rajano lamsoknani. Phaidi takhuk song, phaidi bukhuk song, rajano lamsoknani. Raja kami o kakha. Borok bahai komorwi thangnai. Jorale tongsani. 1949 ni swkang chwng chini hao Onare mangala. 75 years wngkha chwng tini. 100% chwng tini. Jora tongsani. Unofficially chwng 20% phano wngwi mano, aboni tola phano wngwi mano, aboni ang siya. Tamo ani swngmung hwnkhe phainai 50 bosoro chwng bwswk wngnai. 10%, 5%, 2% o chwng thangwi phainai. And borok 100 jonni bisingo chini borok tumung khorok nwi se thong thong bwchaui tongo hwnkhe bono buibo nuglak, bini kokno buibo khwnaglak, tamni hinba mo gonotontro ha. Hayungni jotto se gonotontro kotor kuk ha. Aboni bagwi abono se chwng komoro hino, ha phatiwi borok jottono kwmawi thwiwi komoro hinya. Naidi, ang nono kaisa kok sanai. Mo je 12 tarik election no nai tongo, mo election chwng ahaino kwplai. Kuno khao jum jum no nangya chwng ahaino kwplai. Phiyaba chwng tini norok bwskango phaiwi mo kok ma sapaimani hwnkha khe 2028 chongmarini bagwi se. Because 2028 ni je chongmari no thang tongo, abo chini dophani bai belai belai kheno important kuk chongmari wngnai. And chwng tumung 2028 ni election o kwplai wngnani hwnkhe chwng jesa khe phano 12 tarik ni election chwng kwplai wngnani nangnai. Phiyaba buini dophani bororok abono naiya. Because jebabe chini bagwi important, borokni bagwi bo aswkno important, and borok bo tumung 2028 ni election o kwplai wngnani hinkhe, jesa khe phano 12 tarik election ni swkang Tipra Mothano borok oroi poroi khainani nainai. And a samung borok tabuk khlai tongo. Chwng kwrwi bikra. Borok belai kheno advantage naharkha hai se. Rang phunugo borok, luk phunugo borok. And chini kwbangma leaders rok paijagwi thang. Phiyaba chwng tumung bebak no luk rangni bai thang tongkha hwnkhe chini dopha tamo wngnai, abo se chwng swngnani nango tini. Chini ma phasano chaya khlaikha no khlaikha, aboni bagwi chwng tini o kosto manwi tongani nango. Phiyaba chwng tini kosto khlaikha, chwng tini kosto khlaiya hwnkha hwnkhe chini mo chwrai bwsa bwtwi rok tabuk phano achaiya khorok, borokni thinang tamo wngnai, abo se chwng sinani nango tabuk. Abo se chwng swngnani nango tabuk. Because chwng je choba khlai tongmani, a choba ani choba ya, a choba ha bubagrani choba ya, a choba chini choba se. A choba ochai rokni choba se, a choba tabuk phano chini ogo tongnai a bwsarokni choba se. Because chwng tumung kwplai wng thangkha hwnkhe, chini dopha se kwplai wngnai. And chwng tumung cherwi thangkha hwnkhe, uansugwi nai chwng tamo wngnai. Borok ano offer rijak, National Party join khainani bagwi. And borok ano omse rang offer khlaijak. Chwng tumung a rangni kok khnakha khe jotoni bukhugo khukti phai thango. Ani bo phaijak. Phiyaba ang ha tei dophani bagwi samung khlainai borok, choba khlainai borok. Ang 25 bosor samung khlai phaikha, choba khlaiwi. Ang tini bo khlai tongo, ang thina bo khlai thanai. Phiyaba ang tini tangwi National Party no yakarwi, je jagao ani bebak kaham wngnai, tini ang Tipra hani chikontia Tipra Mothano join khlai. Because chini hani tini halogo, je halogo chwng mo hani bubagra wngtwi twi chwng selengwi thangkha. Je halogo chwng kwbang kuk tongmani chwng tini motom sangwi thangkha. Je halogo chwng chabaya nwngbaya tongmani, gwnang tongmani bigra wngwi thangkha. Je halogo chwng chini haono borom twi thangwi tongnani choba khlaima tongo. A halogo chwng jesa khe phano Tipra Mothano khlaithai, chwng jesa khe phano ha bubagra bai tongthai, chwng jesa khe phano phainai 12 tarikho 1500 markaono vote. Tamni hinba buini dophani bororok BJP ni bumungwi, CPM ni bumungwi, Congress ni bumungwi thanai 75 bosor chwngno bandiwi phirwi phaikha. Hamkraini kok sawi, tong kwchangni kok sawi, borok chwngno bandiwi phaikha. Phiyaba ang norok sanani muchungo, tong kwchang hamjaknai chini dophano karwi tei sabo tong norok sana. Are chwng tong kwchang hamjakmani bagwi to tini chwng chini hao kwbang kuk tongnai chwng tini motom sangwi thangkha, tei ani bwsa sana. Because 1949 o jokhon India sadhin mankha, Hindu Muslim danga nangwi ayang nani kwbangma wanjwi phainairokno chwngno chini nok phiyogwi rikle, chwngno chini jaga rikle borokno, chwngno chini gulap swbai swbai mai charikle borokno, abo simiya. 1971 o jokhon liberation, Bangladesh liberation war wngkha, a jorao sai sai borok phaikha biyang nani.